As I was praying for the theme of 2026, I was reading John chapter 2, and it says, "This beginning of the signs of Jesus he did in Cana in Galilee, and manifested his glory, and his disciples believe in him." I declare that 2026 will be the year of God's glory. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Oh, Jesus be the name. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Jesus. The word glory is mentioned over 600 times in the Bible. Moses cried out to God and he said, "Lord, show me your glory." And Jesus is the total embodiment of the glory of God. The Bible says that he was full of mercy and truth. In 1 Corinthians chapter 10, verse 31, it says, "Therefore, whether you eat or drink, or whatever you do, do all for the glory of God." In the book of Habakkuk, it says, "For the earth shall be filled with the knowledge of the glory of the Lord as the water cover the sea." Sing Jesus be the name. Jesus be the name. Jesus be the name that gets all the glory. Yeah, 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 yeah. Vinaka mai na mataka ni siga nikua, mataka ni qarava na Kalou. Haleluya. Kerea meda duri cake ena mataka nikua, kerea meda duri. Qarava na Kalou, Same 156, ka kece ga e cegu rawa me vakavinavinaka na Kalou ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Da lako mai na mataka nikua, da veitosoyaki mada ga nikua, mataka nikua. Da laga na sere mo, da lululu mada, lululu me le 5, le 6 na sere mo, mataka nikua. Haleluya. Sa ka talei na nomu iloloma. Sa ka talei. reretaka na yacana sa dokai. Me laveti tiko ga vakavuku o yaniyani. Me ketaki au e. Seretaka na yacana sa dokai. E cecere. rokovi keda. Kilikili mo ni rokovi na Kalou. Haleluya. E dodonu, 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 dodonu. Keimami mai vakatusa vata tiko edaidai na Tamai keimami. Ni sega tale ni dua na Kalou, sa i kemuni duadua ga. Sega ni dua e muri, sega ni dua tale na liu mai. Sa i kemuni duadua ga na Kalou. Keimami mai kaya vata kina e dodonu, e dodonu, e dodonu. Mo ni rokovi duadua ga na Kalou. Kalou na Tui kei lomalagi vata kei vuravura. Keimami cava mai na nomuni tamata me keimami mai vakavinavinaka vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi. Vinaka vakalevu na nomuni veituberi. Vinaka vakalevu na kena vakavotaki na neimami bula vakayadudua. Keimami cava mai kina na loma ni vale. Keimami dau vakasoqoni vata kina. Keimami vakavinavinaka ni oni tiko vata kei keimami na Kalou ena mataka edaidai. Keimami vakavinavinaka ni keimami cabe tiko mai nikua. Keimami lako tiko mai ki na soqoni bibi duadua vuravura kece ga. Baleta ni keimami mai sota tiko vata kei koya. Tu vua na itekitekivu kei na icavacava ni lewa kece ga. Na icegu kece ga ni tamata e tiko vei kemuni, kemuni duadua ga, e nomuni na lagilagi, na vakarokoroko, na vakaturagataki, na dokai, na qaqa, na vuku, na kaukauwa, na kila ka. Keimami sa mai laveti kemuni cake duadua ga kina na Kalou ena mataka edaidai. Keimami sa vakatusa kina na veika kece oqo. Sa nona duadua ga na Lami, koya sa mai cabo ena vuku i keimami. Rawa me keimami curu doudou mai kina nikua ena vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na dra vosa tiko ena siga edaidai. Cavuta tiko na veivosoti, na veivakadonui. Na vosa e vinaka. Duidui mai na dra nei Epeli, cavuta tiko sa i koya na veivorati. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Keimami sa marau vakalevu ni keimami cabe mai edaidai. Me keimami mai sota vata kei kemuni na Kalou, me keimami mai lotu ka sokalou, ka mai cabora neimami vakavinavinaka vei kemuni. Keimami sa vakacabora tiko soqoni vinaka oqo ena mataka edaidai, nodra bula vakayadudua na nomuni tamata, ra cabe mai na nomuni vale, vata tale ga kina o ira sema mai na veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Keimami lako mai na dua ga na inaki me keimami mai rogoci kemuni na Kalou, ni na mai vosa vei keimami. Keimami lako mai na veigagadre e vuqa Turaga, vakayalo, vakayago, vaka na veika e solega tu na neimami vakasama, tu na tadre eso, na mawi ni bula, na veicalati. Ia keimami vakavinavinaka ni nomuni vosa na Kalou, na vosa e dau talai baleta ni bula e kaukauwa, e gata, mucu ga na iseleiwau batirua, na vosa e vakadodonutaka na bula, samaka na bula, vakarautaka na bula, e curuma sara na uto ni sui, e vakalewa na nanuma, na nanuma ni tamata kece ga, ka sega ni dua na ka e vuni. Keimami vakavinavinaka nomuni vosa vakarautaki mai, talai tiko mai na mataka edaidai me kauta mai na bula ki na veisereki. Keimami nanamaki kina na Kalou vei kemuni, baleta ni nomuni vosa duadua ga sa vakayalo ka vu ni bula. Mo ni laveti ka rokovi na Kalou ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu sara ni sa tiko, vinaka vakalevu na nomuni serau, na nomuni veiceguvi, nomuni veivakaukauwataki. Keimami sa ciqoma vata tiko ena siga edaidai, ni vakatabui tiko na soqoni oqo me nomuni. Cabo na masu ena vuku i Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Kerea meda taura na noda idabedabe ena mataka edaidai. Sa yadra vinaka na lewe ni vuvale nei Jisu Karisito. Da marau vakalevu ni da mai sota tiko edaidai, ka vakavinavinakataki kina na dina ni vosa ni veivakadeitaki ni Turaga o Jisu Karisito, ka tiko o koya. Tikina sa soqoni kina e rua se le tolu ena vuku ni yacana, sa dau tiko kina na Kalou. Koya e bibi kina vei keda turaga ni marama ni da dau lako mai vaqo. E sega la ni o keda maqusa meda sagai keda mai na vale ni Kalou. Lomalagi tale ga, maqusa tale ga. Baleta ni vinakata o koya me mai sota vata kei keda. Baleta ni nona soqoni na Kalou, ena lako mai kina na Kalou. Sega tale ni dua na soqoni cecere vei ira na soqoni kece ga. Tautauvata kei koya oqo. Ia o keda na noda vakanananu vakatamata, ke lako mai e dua na tamata rogo, dua na ka na noda dau sasaga mai meda via mai tiko kina, e dua na takai vuravura ga oqo. Ia oqo na Kalou koya e buli lomalagi vata kei vuravura. Haleluya. Koya e tu vua na kaukauwa me kauta laivi na icegu e toka oqori, se vakacava? Ni matata vei keda oya, eda na lako mai na veisiga taucoko nanamaki na noda vakarautaki keda. Se soqoni cava ga, baleta e sega ni dua na soqoni e ka levu, sega ni dua e ka lailai. Na masu mai vale, na noda gauna taudua, na masumasu ni Siga Tabu. Soqoni cava ga, baleta e tiko kina na Kalou, ya na ka e bibi kina na soqoni ya. E vuqa na gauna da wasea, da basika ga mai na Siga Tabu, e, na loma ni macawa da mai vakawaletaka tu, e. Ia da vakavinavinaka ni da rawa ni sota tiko nikua ena nona vale. Me da mai sota tiko vata kei na noda Kalou. Ka levu na vakavinavinaka. Sa tauca tiko na gauna oqo meu kidavaki keda vakayadudua na lewe ni vuvale, Walave Center, mai na wasewase naba 1, na 48. Da vakavinavinakataka tiko na yalo ni colai vua, na yalo ni noda semati vata na vakabauta, me da toso tiko ena vuku ni kaci e kacivi keda vata kei na Turaga. Vei keda tale ga da gole tiko mai, da tiko na loma ni vale oqo, eda tiko ga i Suva, da nanuma me da mai sota tiko i ke, da mai sota tiko ga ni da luve ni Kalou, se ni da weka ni Kalou, se ni da lako mai valenilotu, da mai sota vata kei na Kalou. Se dua e vulagi, ia ni da tiko tale ga nikua. Vinaka vakalevu na yaco mai, sa da kidavaki taucoko tiko na yaca talei ni noda Turaga Jisu Karisito. Sa noda masu vata tiko na soqoni vinaka eda na mai sota kina nikua, baleta ni na mai vosa kina vei keda na Kalou. Tiko ratou lewe vica me ratou na mai masulaki tiko. E va na noda gone yalewa ka ra vuli oti ga mai na Christian Mission Fellowship, koronivuli ga i cake. Qo eratou na lako tale tiko ena dua na short mission trip i Cairns me vula tolu. Na kerea me ratou na gole mai, Alini Bolakivei, Sinate Vakarairua, Malani Korosaia kei Ruci Benaca. Eratou na lai vula tolu tiko na gone yalewa. Dua na lai tomani tiko ga kina na koya ga na mission dau vakayacori tiko. Sa vakanuinui vinaka tiko na ilakolako vinaka eratou na gole kina, na veika na lai vakayagataki iratou kina na Turaga. Koya da lako mai nikua da mai duavata, da na mai talai iratou tiko, ratou talai tiko ena loma ni vuvale oqo. Ratou na lai veivuke tiko yani ena kena lai vakadewataki tiko ga matanitu ni noda Kalou vei ira era tiko mai na yasa ni vuravura. Dodo kece mai na ligada. Ni da masulaki iratou tiko na mataka nidai. Tamai keimami, keimami sa vakavinavinakataka na nodratou bula na gone yalewa. Ratou tomana tale tiko, sa i koya na veiwekani e tiko ena loma ni koronivuli e ke, ka vaka tale ga kina na isoqosoqo lotu ena Christian Mission Fellowship mai Australia, ratou gole tiko ena vanua ni veiqaravi mai Cairns. Vinaka vakalevu sara Turaga nodratou bula, vinaka vakalevu na nomuni veilumuti na nodratou bula Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakayagataki na Kalou, vinaka levu na nomuni veivakaukauwataki, vinaka vakalevu Turaga na sala ni lai vakayagataki iratou kina. Keimami sa masu vata tiko nikua ena yaca i Jisu Karisito. Turaga, eratou na lai vakadinadinataka Turaga na nomuni veisotavi, maroroi, veivakarautaki na Turaga, kei na nomuni veivakayagataki na Kalou, ena lai vakabulai na tamata, ra vakadinadinataka na nomuni kaukauwa, ra veisau na bula. Vinaka vakalevu Turaga, na mataka nikua sa ratou sereki tiko nikua na nomuni veivakalougatataki, na veivakalougatataki ena loma ni nodratou vuvale, me ratou lako tiko na qaqa, na nomuni veimaroroi, nomuni veivakaukauwataki. Keimami tu vata tale tiko ga kei iratou na neimami masu, me ratou na lai yaga vakalevu sara Turaga ena vuku ni cakacaka ni veiqaravi mai Australia. Mo ni vakalagilagi tiko na Turaga, ratou sereki tiko nikua na nomuni qaqa, Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Da rogoca sara na veika ni noda veiqaravi na macawa tu mai. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti, eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. E sa tiko kece na noda itavi ena vuku ni kaci ni Kalou ena noda bula, vakabibi ena kena vakadewataki na kosipeli ni Karisito vei ira era se yali tu. Sa kerei meda na tiko kece ena vuli ni veituberi se Ministry Leadership Training ena 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti ena loma ni noda valenilotu. Ena vakadewataki tale tiko ga kina na itukutuku me baleta na noda online cell reporting system. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi, na noda sotasota vaka-cell ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda itubu vakaisoqosoqo lotu. Ena siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena siga Vakarauwai mai oqo: wase ni koro 6, 7, 8, 9 kei na 10. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu. Siga Tabu ena macawa mai oqo na noda gauna ni lotu. Na lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka, nodra lotu na wekada na Idia ena 8 na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu vakaviti ena veimama ni 10, kei na lotu nodra na itabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Ni bera tiko ga ni da na mai tauca tiko na noda isolisoli ena mataka edaidai, da vakavinavinakataka tiko na bula ni soli ka ena loma ni valenilotu. Vakabibi tiko vei keda na tamata vakabauta, baleta na soli ka e dua na tiki ni noda bula. E tautauvata ga kana, na gunu, na isulu, na cegu, da cegu tiko na wai. It's a necessity of life. Ena noda bula na tamata vakabauta, oqo e dua na ka bibi ni noda bula ena noda ilakolako vakayalo. Na wilika vei keda e dua na tiki ni Vola Tabu oqo, Karua ni Korinica na kena wase 9, me ikau wale ga ni veika eda na vakarau qarava tiko edaidai. Tikina 6 kei na 7 e kaya vaqo: Ni nanuma sara toka oqo, koya sa kaburaka vakalailai ena tamusuka vakalailai. Koya sa kaburaka vakalevu ena tamusuka vakalevu. Tikina e 7, qai tukuna vaqo: Na tamata yadua me dui solia sara ga na ka e vinakata na lomana. Ka me kakua ena voraki se ni sa vakaukauwataki. Sa dau vinakata na Kalou na tamata e dau soli ka ena yalo marau. E dua na tiki ni Vola Tabu da sa dau rogoca vakalevu tiko. Tolu ga na tikina lalai me rawa ni veivuke vei keda ni da vakarau mai soli ka tiko nikua. Matai, ni Kalou e taleitaka o koya, ko na yalo dau mamarau na soli. Ka vaka toka Samu, na cakacaka oqo e vinakati kina na tamata yalo mamarau. Meda marautaka na noda mai soli. E? Baleta na nodra soli ka na tamata vakabauta, o ira era sucu vou, era luve ni Kalou. Tamata e vakatikitikitaki ira na Kalou e duidui vata kei ira na tu mai vuravura. Keda ni da lako mai vua na Kalou, baleta na noda soli ka e yavutaki tiko na veika mai vakayacori me baleti keda meda vakadonui kina. Baleta o Jisu na nona mai soli koya ena delana mai Kalivari me baleti iko vata kei au. E kaya na Iperiu wase 12 na tikina e 2, me vaka na reki sa tu e matana. Sa right, vaka na reki. Vakadavora sobu o koya na nona bula, e sega ni kauwaitaka o koya na vakamaduataki, na vakaluvaiwaletaki. Baleta sa raica tiko ga o koya na ka ena basika ena veika mai vakayacora oqo me baleti keda. Da mai dabe rawa tiko nikua baleta e dua a soli ka me baleta na noda vakadonui kei na noda vakabulai ena yalo e marautaka. Sega ni a voraki na Kalou. Were mai Kecisemani, e kaya tiko vei keda na iVola Tabu, sa tagi vutugu o koya, masu vutugu ni sa lako mai vei koya na icolacola taucoko ni valavala ca ni vuravura taucoko. Kaukauwa ni pressure sa lako mai ya, nona tovolea o koya me rawa ni ciqoma, me kakua ni butakoci kina na nona rekitaka o koya na nona mai vakadavora sobu na nona bula. Kaya na iVola Tabu, a sa bunotaka o koya na dra tikitikini qo. Right. Ena kena kaukauwa. Qai lako yani o koya qai raici iratou na nona ilala, ni ratou moce ga, ratou sega sara ga ni vakila tu na burden e colata tiko o koya me baleti keda. Koya ga me vakabibitaka tiko o Paula oqo, baleta o Paula oqo na sota kina vata kei na Kalou, ka cakava o koya, e au sa guilecava na ka kece ga, wilika me dua ni manumanu, me rawa ni noqu ga kina na Karisito. E rarama ni tukuni yalo ya, sa qai mai vakadeitaki iratou tiko mai Korinica, baleta o Korinica oqo, dua na soqosoqo lotu mamarau, ena vanua ga e vaka mai tao kina na marau oqo, ena gauna ni soli ka. Baleta ratou a bolea me ratou veitokoni tale ga ena vuku ni kena vukei na isoqosoqo lotu mai na itikotiko liu mai Jerusalemi ni yaco tiko na dausiga. Lai oti e dua na yabaki e lesu mai na apositolo, sa bera ga ni basika yani e dua na ka. Ko na kena veivakauqeti oqo. Ia vei kedatou na mataka edaidai, na vale levu oqo se na loma ni Christian Mission Fellowship, oqo na noda bula. Kena ibalebale da mai veivakananumi baleta ga na mataka edaidai. Da lako mai na yalo e marautaka ni da mai soli, da mai soli tiko vua na Kalou. Matai, o koya e nona na ka kece ga. Keda e sega ni dua na ka e noda, o keda da mai dauniyautaka ga. Ka vei toka yasamu, da mai solia tiko ga na ka e nona. Ko ni o taura toka e yasana qori se vakacava? E? Kena ikarua, eda lako mai ni da mai soli tiko vua na Kalou, me da vakaraitaka ga vua ni da dokai koya, da rokovi koya, e Vakaibalebale wase 3 na tikina e 9 kei na 10, me da doka na Kalou ena isevu ni noda veika kece ga. E na ka da mai solia tiko vua na Kalou, da mai vakaraitaka ga, o kemuni na itaukei ni ka taucoko. Au vakaraitaka ga oqo niu kemuni na ivurevure ni noqu bula. Kena ikatolu, na da dau mai soli ga baleta na noda tokona tiko na cakacaka ni Turaga. Se vakacava? Vale tu oqo, oqo na vu ni noda soli. Cakacaka da rogo tu oqo na veisei vuravura, veika taucoko, baleta ga eso era a soli. Vinaka vakalevu na soli ni mataka tale nikua da lako mai. Eda mai vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou, baleta oqo e tiki ni noda sokalou tiko ga vua na Turaga. Me da mai vakavinavinakataki koya tiko ga ena vuku ni veika sa cakava oti ena vukuda. Eratou gole tiko mai na dau ni tauri soli ena mataka edaidai. Da cuva mada ena masu. Kau tiko mai na ikatini ni sevu, noda madrali se cava ga na yaca ni soli, project, na ka taucoko. Ia na uto tiko ni soli da mai solia tiko ga nikua, noda kauta mai na noda ikatini, baleta ni da vakaliuca tiko kina na Kalou kei na noda sigana da kauta tiko mai vua na Turaga, me da mai vakavinavinakataki koya. Tamai keimami, vinaka vakalevu nodra dodoliga tiko na luvemuni. Veisiga Tabu keimami gole mai, me keimami mai dodoliga loma ni macawa. Keimami lako tiko mai, keimami mai vakaraitaka vei kemuni neimami rokova, doka ni o kemuni ga na ivurevure ni neimami bula. Keimami sa vakalougatataki na ka ni veivakalougatataki kece ga ena veiyasana vakalomalagi ena vuku i Karisito. Vinaka vakalevu na reki koya tu ena matana, vorata kina o koya na madua, na dredre, baleta sa raica tiko o koya na neimami vakadonui kei na vosoti bokoci ni neimami ivalavala ca. Vinaka levu na vakarau ni yalo ya, Turaga, ni na waqa kei na yaloi keimami ena veisiga kece ga, me keimami kila neimami soli ka keimami cakava tiko na marau, ni keimami kila tiko kemuni e nomuni na ka kece ga. Keimami na kena dauniyau ga ena bula oqo. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni na neimami vurevure. Vinaka vakalevu na nomuni solia vei keimami na galala me keimami tokona, tutaka na nomuni cakacaka, me vakatetei kina na cakacaka ni nomuni matanitu. Keimami sa vakavinavinakataka kina na galala levu ni solia ki vei keimami. Ka levu kina na vakavinavinaka. Ni vakalougatataka na nodra bula na nomuni tamata, ni kaya na nomuni vosa, kalougata o koya e dodoliga mai vei koya na laki ciqoma. Me sa vakadinadinataka na nomuni tamata na veivakalougatataki oya ena mataka ni siga edaidai. Cabo na masu, na vakavinavinaka ena vuku i Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula. Sereka sara na noda isolisoli vinaka, eratou gole tiko na dau ni veiqaravi ena mataka edaidai. Vakavinavinaka ni da sa luve ni Kalou. Se vakacava? Mataka nikua da marau vakalevu ni rau tiko rawa vata kei keda na iliuliu ni noda iwasewase na Central. Talatala qase tale tiko ga ena Faith Harvest, na iTalatala Manasa Kolivuso vata kei ira Deni Senmili. Vakavinavinakataka vakalevu na nodrau bula, bula ni veiqaravi, bula ni veiliutaki. Kidavaki rau tiko, dua tale na noda vakasausau ni rau gole tiko mai ena mataka edaidai, kauta tiko mai vei keda na vosa ni Kalou. Ni sa bula maleka. Ni tou vakabula mai na tebara ya. E vaka o kai tebara, ni kila vinaka tiko na bula maleka. Ke sega, bula sia. Bula re. Ni sa bula vinaka. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni da mai soqoni vata tiko nikua. Rau vakavinavinakataka na Kalou ni soli tiko na galala me mai vunautaki na vosa ni Kalou vei keda. Da vakavinavinakataka tiko na noda president, ni talatala qase, noda valenilotu ena World Harvest, ena vuku ni veivakabauti. Rawa ni da mai sota vata tiko kina na siga levu vinaka nikua. Ni sa rairai vinaka dina o kemuni. Tukuna vei koya toka e yasamu, sa rairai vinaka dina o iko. Dua tale ga e vakaraica tiko mai na kesumu i muri. Aleluya. Totoka na keda irairai, se vei? Ia vakacava na kena irairai loma? Koya, koya bibi duadua. Koya au na qai tara o yau ya. A totoka na irairai tautuba. Totoka na kena isulu, na kena neketai, na kena kote. Damudamu, laisani toka oqo, sa rairai vinaka. Kena loaloa. Ia koya bibi duadua, koya tiko i loma qori. Talevu na gauna da rawa ni vunitaki keda tu na keda rairai tautuba. Emeni. Sereti keda me da tucake vata. Vakarautaka na yalomu. Au na kerea ke rawa ni laga tale mada na sere ya, e cecere, rabailevu. Vakarautaka na yaloda vua na Kalou ena mataka ni siga daidai. Na ulutaga tiko na noda ivunau, da kakua ni taura vakamamada na loloma ni Kalou. Don't take God's grace in vain. Au a vunau kina na lotu vakavalagi. Au na tomana tale na noda lotu vakaviti qo. Vakarautaka na yalomu me cukiraka na Yalo Tabu ni Kalou, me rawa ni lutu na nona vosa ena kena qele qo. Me kua ni qele ena tutu ni sala, se na qele na veivanua vakavotona, se na qele e veicuru mai ki na vatu, na yalo vakavatu. Tovolea me malumu na yalomu, mo rawa ni ciqoma na vosa ni Kalou. Koya ga oqo na kauta mai na veisau me da vinaka kina. O na nomuni loloma. Vinaka Turaga. Sa cecere dina. Nomuni loloma. Soli wale vei au. Sega niu na sauma. Ia vinaka, vinaka Turaga. Vinaka Turaga. Sa cecere dina. Nomuni loloma, nomuni loloma. Loloma soli wale vei au. Sega niu na sauma. Ia vinaka, vinaka, io vinaka, Jisu na loloma. Io vinaka, vinaka Turaga. Vinaka, vinaka, Jisu na loloma. Aleluya. Sega ni vakamacalataki rawa na loloma ya. Soli wale keimami sega ni sauma rawa kina e dua na ka. Na loloma e cecere, titobu, e rabailevu. Sega ni vakamacalataki rawa. Ni sa lomani keimami kina. Ni sa vakatakila na nomuni loloma, ni sa mate na Karisito me keimami saumi. Ni keimami sa tamata ca. Ni sa lomani vuravura vakaoqo, ni solia kina na Luvemuni e dua bau ga ni vakatubura. Me kua ni dua vei keimami e rusa, me keimami rawata kece ga na bula tawamudu. Vinaka vakalevu na loloma ya ena siga levu edaidai. Rokovi, dokai na yacamuni, Jisu na iVakabula. Meda mai sauma tale. Karua ni Korinica na kena wase 6. Tikina e 1 ki na 2, au na via vakayavutaka kina na noda ivunau. Ena siga levu nikua na ulutaga au sa vakaraitaka oti. Kakua ni taura vakamamada na nona loloma. Kena vakadewa vakavalagi, never take God's grace in vain. Never take it for granted. Dua tale, never take it lightly. Da wilika mada na noda lesoni. Sa tiko ya ena screen, kerekere ni da wilika vata taucoko. Wilika sara mai cake na iVola Tabu e kaya ni sa rawa na vakabauta ena vakarogo, ena vakarogo ena vosa i Karisito. Rua, tolu. Keitou sa dau cakacaka vata kei koya, ka keitou sa kerekere sara vakabibi. Au cegu mada i kea. Volavola tiko o Paula, na apositolo, ena soqosoqo lotu mai Korinica, karua na nona ivola. Keitou sa dau cakacaka vata kei koya. Koya ya na Kalou. E kerekere tiko o koya vakabibi. Ka keitou sa kerekere vakabibi. Tekivu tale mada mai cake. Rua, tolu. Keitou sa dau cakacaka vata kei koya. Ka keitou sa kerekere sara vakabibi. Mo dau kakua ni vakawaletaka na loloma ni Kalou. Ni tukuna o koya, au a rogoci iko ena gauna ni vinakati, kei na gauna ni veivakabulai au a vukei iko. Raica, oqo na gauna ni vinakati. Raica, oqo na siga ni veivakabulai. Dau vakayagataki vakalevu na tiki ni Vola Tabu oqo ena veivakalotutaki. Edaidai, na dua tale na kena ivakadewa na Vola Tabu makawa oqo, na ivakadewa ni Vola Tabu vou na gauna oqo. Edaidai na siga ni bula. Edaidai na siga ni veivinakati. Kena ibalebale e veisereka tiko e dua na ka bibi e dodonu meda kila. Na nomu vakabulai vakayalo o iko, sa vakarautaka oti taucoko na Kalou na kena sala. It's a done deal in heaven. Completely complete. Taucoko. Perfectly perfect. Sa qai vaqo keda. Ena yavutaki ena noda vakatulewa. Na kena sala duadua ga da lako tani mai na ivalavala ca, da curu yani ki na matanitu ni Kalou. Na kena sala ga na veivutuni. Edaidai na siga ni bula, edaidai na siga ni veivinakati. Eda na via raica eso na ivalavala ni bula sa matau ena loma ni lotu, ka sa ivakatakilakila tiko ni da sa taura vakamamada tiko na loloma ni Kalou, ka da sa vakawaletaka na loloma ni Kalou oqo. Koya eda seretaka tiko na sere ni sokalou ya, koya na loloma oqo koya e cecere, e rabailevu, e titobu, ena sega ni dua na ka eda vakayacora rawa na tamata ena bula oqo me da sauma rawa kina. Na loloma oqo na kena vakadewa tiko vavalagi na grace. Na vosa vakaviti e sega soti ni vutuniyau me vakadewataka vakavinaka sara na vosa oqo na grace. So na kena vakadewa rawarawa na loloma savu. Se dua na loloma soli wale. Da raica na vosa na love, vakavalagi vakadewataki vakaviti, loloma. Grace, loloma. Sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina. Efeso 2:8, sega na vuku ni nomudou cakacaka vinaka. Sega na vuku ni noda cakacaka vinaka. Sega ni ca na cakacaka vinaka. E dodonu meda cakava na ka vinaka. Do good vei ira tale na wekada. Ia sega ni sala eda vakabulai kina. Baleta na noda cakacaka vinaka, sa kaya na iVola Tabu o Aisea na parofita, sa vaka wale ga na isulu cava? Na isulu qeleqelewa, na isulu madra ena mata ni Kalou. Baleta na cava? Se mani vakacava na totoka ni noda cakava na cakacaka vinaka, ena sega ni rawa ni da yacova na nona standard of goodness na Kalou. Never, sega ni rawa. Koya e duatani. O keda, sa na rawa ga ni da vakabulai ena loloma savu ga ni Kalou. Meu na vakadewataka mada vei keda na cava sara mada o koya na loloma oqo, o koya e sereka tiko o Paula ena Efeso 2:8, ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina. Grace, ena loloma savu, loloma soli wale. Na cava sara mada na loloma oqo? O keda da tamata ivalavala ca. Sa ivalavala ca na tamata kece ga. Sega ni yacova rawa na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Qai buli na tamata, sa kila tu na Kalou ni tamata e sa bulia oqo ena lai cakava na ivalavala ca. Se vei? Na Kalou e kila na ka kece ga. Ni o dabe tiko i ke ena mataka ni siga edaidai, ena sega beka ni kila o koya e dabe tiko e yasamu na ka o cakava tiko, na nomu bula lo oqo o iko, your life in secret. Sega beka ni kila o watimu, ratou sega ni kila na luvemu, e sega ni dua na ka eda vunitaka rawa vua na Kalou. Koya na Kalou oqo ni bera ni qai buli Atama, ena vosa cecere duadua ni veibuli e cavuta na Kalou, na ka kece e bulia, tou ia tou bulia na tamata, me itovotaki kedatou ka me ucui kedatou. Ni bera ni buli koya, sa kila oti tu na Kalou ni tamata oqo ena lai cakava na ivalavala ca. Ia sa tu oti tale ga, kevaka eda na biuta mada na kena vosavosa na gauna oqo, na nona plan B na Kalou. Plan A, nona vinakata na Kalou na tamata oqo me kakua ni cakava na ivalavala ca, me talairawarawa vua, se vei? Ia, but in case de lakolako qai lai cakava o koya e dua na ka ca, sa kila oti tu na Kalou ya. Sa vakarautaka oti tale tu ga na Kalou na plan B. Rogoca, e a na loloma ko kaya tu. Na loloma savu oqo na grace. E a matanataka na Kalou ena loma ni were mai Iteni na grace oqo. Ni bera ni qai mai vakavotukanataka o Karisito ena delana mai Kalivari. Sa buli oti na tamata, vosa na Kalou, tou ia tou bulia na tamata. Na gauna cavuta kina na Kalou na vosa, e a sereka kina o koya na tamata yalo, the spirit man. Baleta ni yalo na Kalou, e yalo tale ga na tamata a bulia, se vei? Ia qai vinakata na Kalou na tamata oqo me laurai. Me laurai. Visible. E yalo e sega ni rawa ni laurai. A na vuna ena Vakatekivu 2:7, sa qai bulia na Kalou na yagona. Koya e dabe tu qori, ko raica tu qori, o rai mai qori, o raici au, o rai yani qo, o raici iko. Se vei? Au sega ni raica na yalo, ia koya solia na Kalou, e raica ga na Kalou. A? Koya na tamata ya ko au vosa tiko vua na mataka nikua. Koya vuni tiko i loma qori. Amen. Sa qai cegu vua na icegu ni bula, sa qai yaco na yago oqo me yalo bula, sa qai yavavala mai, sa qai vakatakilai koya mai. Baleta na cava? A vinakata na Kalou na tamata buli oqo, although it's a spirit, to be visible. Me laurai. Ka inaki levu duadua na nona vinakata na Kalou me laurai o koya. Baleta ni o koya duadua ga a buli me ucui na Kalou, tovo vata kei na Kalou, me rokataka vei ira na ka buli kece ga e vuravura na cava? Na bula e vakalou. Baleta a sega ni buli na laione me itovo vata kei na Kalou ka me ucui na Kalou. A buli ga o iko kei au me daru itovo vata kei koya. Ke bale o kedaru, daru matataka na Kalou e vuravura oqo. Me rai mai na laione, rai mai na maina, rai mai na elefaniti, rai mai na pusi, na koli, na kalavo. Era raici iko ga su, raica ga su kila. E dodonu me vaya. Kevaka o ni kila na ka au kaya tiko. E dodonu me ra raica na Kalou vei keda. E a na vuna a vinakata kina na Kalou na tamata e yalo oqo me vakayago tale ga, me rawa ni laurai, me rawa ni matataki au kei na ka kece ga au sa bulia e vuravura oqo. Sega lai koya me qai lewai ira, vakatulewataki ira. Ni sa taura rawa. Solia na Kalou na dodonu ya vua na tamata. Ena Vakatekivu 1:28. E qai dua na leqa. Eda kila na leqa qai cakava na tamata. Ni sa tukuna vaqo na Kalou, ni sa buli oti o Atama, qai kauti koya ena loma ni were. Vaka na were a tea na Kalou. Au vakavinavinaka ni a sega ni bulia na Kalou e dua na factory qai kauti Atama kina. Sega ni dua na vale ni buli yaya. A sega ni tara o koya, biuta o koya e dua na koronivuli me kauti koya kina me lai vuli, sega. O koya e biuti koya ga na loma ni dua na were, qai kaya vua, na kemu, na memu, nomu bula, na ka kece, tiko ga qo loma ni were. Tiko ga loma ni were. Tukuna vei koya, toka e yasamu, lesu tale ki na were. Kemu, na memu, na nomu vakalougatataki, tiko ga na were. Na cava na were? Na were na iteitei, na were na qele, baleta kevaka o via tara dua na valenibula, tara ga e dela ni qele, o via tara dua na koronivuli, tara ga e dela ni qele. Se vaivei, ka kece e caka e dela ni qele, se vaivei. E a na vuna a soli ga kina vua e dua na were, me lesu ga ki na were, tarogi koya tiko e yasamu, tiko i loma se tiko i tuba? Sa tiko i loma ni were o Setani, o Atama. Sa qai basika mai o Ivi. Au na sega ni qai veisereka ya. Sa vakamautaki rau na Kalou e loma ni were. So era dau tarogi au, talatala, e sega ni tiko na iVakatekivu na vosa na vakamau. I vei na vosa na vakamau? Au vaqo, e dina taucoko, e sega ni tiko na vosa na vakamau. E tiko kina e dua na vosa koya e bibi sara mai na vosa na vakamau. Na cava ya? Na one flesh. Na one flesh ga ya na vakamau. Rau sa dua bau ga. Na dua kei na dua sa cava? Sa cala kina na fika ya. Ya sara ga na vakamau. A qai lako mai na tevoro, vosa vei Ivi, kana e liu o Ivi, solia vei vu ni turaga, o koya duri tu ga e yasana. Vakatekivu 3:6. Kana tale ga o vu ni turaga, rau qai kidacala, a basika na luvawale. Ni kaya na iVola Tabu, qai me sereka o Paula, Roma 3:23, sa ivalavala ca na fall short of the glory. Sa vakatakilakilataki na luvawale. Ia na gauna a buli rau kina, a buli rau luvawale ga. Rau a sega ni raica na nodrau luvawale. Baleta ni a vakasulumi rau na Kalou ena nona iserau kei na nona lagilagi vakalou. Na gauna ga rau vakatara kina na ka e vakatabuya na Kalou, sa dro na iserau ya, Ichabod. The glory has departed. O na qai lai raica tale ena imatai ni vola i Samuela, ena loma ni valenisoro nei Ilai, na gauna sa lai vakasucu kina na vugona, na wati dua vei rau na luvena tagane, luve wati Finiasi. Qai vakayacani koya o tinana na gauna sa tekivu mate kina vakamalua, qai vakayacana na luvena Ikabod. Baleta na cava? Ni ra sa mai valuti ira na Isireli na Filisitia, era qai mai tokitaka na kato ni veiyalayalati mai na loma ni valenisoro. Qai kaya vaqo o koya, me sa yacana o Ikabod. Fall short, sa yali na cava? Na iserau ni Kalou sa vakatakilakilataki ena luvawale. Ka rau qai cakava baleta ni rau sa luvawale, sa tadola na yaloka ni matadrau, rau sa raica ni rau luvawale. Kevaka e dua e lako mai qai basubasulaka na nomu vinivo, nomu sote, nomu sulu vatago, sa luvawale iko, na sega ni dabe wale toka, na vaqara e dua na vanua mo lai vunitaki iko, mo vaqara tale e dua na ka me ubi kina nomu luvawale. That's natural. E tiki ni bula vakatamata. Mo vaqara, mo se o saga e dua na ka mo banata kina na luvawale. Turaga na marama, na gauna sa yali kina na iserau ni Kalou na noda bula, e sega ni dua na isulu e vuravura oqo e rawa ni vakaisomitaka. E sega ni dua na koloni, e sega ni dua na perfume, e sega ni dua tale na ka e rawa ni cakava na tamata me vakaisosomitaka na iserau ni Kalou eda sa vakayalia ni sa curumi keda na ivalavala ca, se da sa vakatara na ka e vakatabuya na Kalou. Ka rawarawa sara e loma ni lotu, eda lotu tu ga, au kaya tiko lotu vavalagi, da qai vunitaki keda tu ena noda isulu ni lotu, ena noda itutu vakalotu, ena noda dau lagasere e valelotu, ena noda dau qiriqiri e valelotu. Ka rerevaki na tamata e vakataki koya na Kalou, qai sega ni bula vakadodonu ena mata ni Kalou. Au wilika tiko na ivola nei Samuela, so vei kemuni dau vakamuria tu na noqu reflection. O ni na vakawilika i kea na rerevaki ni dua na tamata e tiko ena loma ni valenisoro, e laki lotu tiko, e vakaitavi tiko vakalotu, qai cakava lo tiko na ivalavala ca. Io, vakayacora vakakina, o sa vakawaletaka na loloma ni Kalou. You disrespect and dishonor the glory of God. You cannot stand on a platform that God gives you and hide in your suit, hide in your title. Ena sega ni rawa, e sega ni rawa ni da vakalialia na Kalou. O na ka na levu ni leqa e loma ni lotu nikua na leqa ni vunivuni. Na leqa levu ni vuvale mai na noqu experience ni veivakasalataki vakavuvale. Tamata era dau qiri mai, era volavola mai, era kerea na veimasulaki. 95% na leqa ni vuvale. Baleta na cava? Na levu ni vunivuni. Ni cakava lo tiko o tagane e dua na ka, sega ni kila tiko o yalewa. Se cakacaka lo tiko o yalewa, sega ni kila tiko o watina. E dua na cauravou, gone yalewa, totoka na meke, na musu e ke. Ia ni oti ya, e lai cakava lo tiko na ivalavala ca. E dua e vakaitagitagi tiko koya, e vakaitaki koya ena cakacaka ni Kalou e loma ni valenisoro, se lagasere e cake, ia e kila ga na Kalou na ka e cakava lo tiko. E sega ni rawa ni dua e vakalialia na Kalou. You cannot fool God. Na ka ga e kaburaka na tamata, ena tamusuka ko koya. Kevaka o kaburaka na itovo vakayago, o na tamusuka tale ga na ivalavala ni tovo vakayago. Ia kevaka o kaburaka na ka vakayalo, o na tamusuka vakakina. Au sega ni lako mai ke mo mai vakalomavinakataki iko, se mo mai vakamasia na daligamu se na dakumu. Au lako mai qo mo vunautaka na dina kei na dodonu, kei na savasava ni Kalou, se o vinakati au, se ata se mata. Kevaka ena bula kina na yalomu, mo lako tani mai kina mai na ivalavala ca, me rawa ni o ciqomi mai vua na Kalou me yaco vakakina. Baleta o au tamata tarogi tale ga. Koya vunau tiko qo vei kemuni ena dua na siga na tarogi au tale ga na Kalou bula. I will stand in the presence of God. Au sega ni vinakata meu mai vakayagoyago vinakataka na ivunau oqo. Me kakua vakamasia wale ga na dakumu. Qai sega ni tukuna vei iko na ka dina. Au vinakata niu sa tu ena mata ni Kalou vei kemuni kece na vakaraici au mai qo, meu vuluvulu ena matana, niu sa kaya vua, I've done my part, my God. Ni o sa via qarava na Kalou, mo qaravi koya vakayalo vakaidina. Ena sega ni rawa na butubutu rua. Na iVola Tabu sa kaya oti tiko ni otioti ni gauna ena vakalevutaki na ivalavala ca. Ena levu mai na batabata ni bula ni tamata. Ena levu na vuki tani, even among the elites. Na cava na elites? O ira sa dede na nodra lotu. O ira dau rairaici ira cake. Self-righteous people in the church. Ko sa na nanuma ni sa dede na nomu lotu, ni sa na ka e rawa ni o vakadonui iko kina, e sega. Keda da vakadonui ga ena vuku ni loloma ni Kalou. Ko na loloma cecere, titobu, rabailevu. Kakua ni vakaukawaletaka na loloma ni Kalou. Rau sa ivalavala ca, rau sa lai vunitaki rau. Qo na ka au vakavinavinakataka, Turaga, qai matanataka na Kalou ena loma ni were, grace. Ko na loloma sa vuqa. Rogoca, rogoca, na Kalou a rawa ni vakamatei rau. Qai bulia tale e dua na Atama vou, dua na Ivi vou. God could have done that. That was a choice available to him. Qai tarova, baleta na cava? Na gauna ga rau sa ivalavala ca kina, sa solia vei koya the perfect opportunity to express the fullness of his love. Qai kila na Kalou, isa, o yau na Kalou dau loloma. Koya sara ga na situation rau sa toka kina oqo. Sa sega tale ni dua na ka ena qai rawa ni vueti rau, sa na rauti rau ga na noqu loloma. Au vakavinavinaka ni rau vuki tani o rau mai vua na Kalou. Rau sa dro me rau lai vunitaki rau. Rau qai vaqara na ka me rau sa bonata kina nodrau luvawale, rau semata vata, cula vata na drau ni kau. They turned their back towards God, but God turned his face towards them. Koya sara ga koya na loloma au kaya tiko. Sa vakanadakuya na Kalou na tamata, qai vakanamata na Kalou vua na tamata. Ni sa taura rawa. Vakasamataka mada ke a sa vakanadaku tale ga na Kalou. Sega ni o dabe tiko i ke na mataka nikua. You won't be sitting here this morning. Rau sa vesuki toka na ivalavala ca. Rau sa nanuma o rau ni rau na cula vata na drau ni kau oqo, sa na vakalomavinakataki kina na Kalou oqo koya rau sa cala vua. Rau qai kurabui ni e dua tale na isulu sa kauta tiko na Kalou ena Vakatekivu 3:21. E dua na kuli ni manumanu. Ni rogoca, na kuli ni manumanu. Kena ibalebale na Kalou a vakamatea e dua na manumanu. Drudruga na kulina. Sa drodro tu beka ga na dra, qai lai biuta laivi na drau ni kau, rau vakasulumi rau kina. Qai vakasulumi rau na kuli ni manumanu. Ka sa via kaya rawa tiko vei rau ena dua na gauna, ena qai dave na nona dra e dua ena vuku ni nomudrau ivalavala ca. Drau vakasulumi toka mada na kuli ni manumanu oqo. Ena vuna ra dau vakacabo isoro kina. Ena veiyalayalati makawa, na cava na vakacabo isoro ya? E kau mai na manumanu, e savasava, e tocala, biu ena dela ni cabocabo ni soro, e dave na dra, sa rokataka tiko na ka qai mai vakavotukanataka o Karisito. Ena delana mai Kalivari. Ko na isoro sa mai taucoko. Sa na sega ni qai dua tale na vakacabo isoro, sa koya. Koya sara ga ya na grace. Na cava na grace, turaga na marama? Ni sa ivalavala ca na tamata kece ga, sa sega ni yacova rawa na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou, sa cavuka na nona veiwekani kei na Kalou. Qai vakatamatataki koya na Kalou. Me qai sirovi keda sobu tale mai vuravura oqo na Kalou levu mai lomalagi. Qai vakatamatataki koya vei Karisito, kaya o Joni 1:14, sa yaco me tamata ko koya na Vosa. Ka sa tiko vata kei keda. Sa da yawa mai vua, qai voleka mai o koya vei keda. Qai kauti koya sobu mai vei keda. Qai vakadravudravuataki koya, qai kauta vei koya na itovo ni dauniveiqaravi. Talairawarawa me yacova sara na mate. Io, na mate ena kauveilatai. Qai mai vakavotukanataka o Jisu na delana mai Kalivari na grace. Sa matanataka oti mai na Kalou na Tamana e loma ni were mai Iteni. Na gauna sa solia kina na itotogi vua na gata, qai tukuna vaqo, The seed of the woman. Na nona kawa na marama oqo ena qai butubuturaka nomu qavokavoka. Ena vakalolomataki iko, ia o na qai katia na cava? Nona qurulasawa, e a sa via sereka tiko na lauvako ena kauveilatai. Hallelujah. Ana Grace. Kevaka sa sirovi keda mai na Kalou levu mai lomalagi, qai mai vakatamatataki koya e vuravura oqo, qai mai vakacabora na isoro ni nomu kei na noqu ivalavala ca, me sa rawa kina ni daru semati vata tale kei na Kalou. Mai Iteni a vakayalia o Atama na iserau ya ni sa vakatara na ka e vakatabuya na Kalou. Sa cakava na ivalavala ca. Ia vei Jisu Karisito sa vakalesuya tale mai o koya na bula ni veiwekani kei na Kalou, kaya kina o koya, o i au ga na sala, na dina kei na bula. Joni 14:6, ena sega ni tarovi Tamaqu e dua na tamata ena vukuqu duadua ga. Baleta na cava? O i au ga na Kalou a lako mai lomalagi, au mai vakacabora na soro ni nomu ivalavala ca. Kevaka o via qai i kea, o i au na iqaiqai i kea. Ena sega ni o tutu ga o qai. O lomalagi e tiko na kena ivalavala, e tiko tale ga na kena sala, e tiko tale ga na kena bula, e tiko tale ga, turaga kei na marama, na kena iboi kei na kena roka. Na iboi cava o solia i vuravura? Na roka cava o rokataka i vuravura? Ka vakaloloma ni da lotu vata tu ga ena loma ni dua na valenisoro. So era rawata na bula tawamudu, e so na sega. Au sa via tukuna vakadonu vei keda, turaga kei na marama, baleta na cava? Na iVola Tabu e kaya e rabailevu na sala ki na rusa. Baleta na cava? Lelevu era na taubale kina. E rabailailai na sala ki na bula. Tarogi iko mada, sala cava o sa muria tiko? Ka vakaloloma ni da mai lotu na Siga Tabu, da qai sega ni rawata na bula tawamudu. Baleta na cava? Eda mai qaravi lotu, da sega ni qaravi Kalou vakayalo, vakaidina. We serve the system instead of serving the God of relationship. E vinakata na Kalou na bula ni veiwekani vata kei koya, baleta o koya lako mai me mai semata lesu na noda veiwekani kei na Kalou, o koya ga na sala. Sega ni dua ena torovi Tamana ena vukuna duadua ga. Baleta na cava? Ni o koya ga mai vakacabora na isoro ni nomu ivalavala ca. E sega ni rawa ni kaya o Buddha, baleta ka sega ni mate o koya ena vuku ni nomu ivalavala ca. Sega ni rawa ni kaya o Muhammad, ni a sega ni mate ena nomu ivalavala ca. E sega ni rawa ni kaya o Ram, o Krishna, e sega ni dua vei ira a mate ena vuku ni nomu ivalavala ca. Only Jesus can make that truth claim because he died. E sega ni dua vei ira na iliuliu levu ni lotu ya e rawa tale ga ni kaya, baleta e sega ni dua vei ira e tiko mai lomalagi. O koya ga oqo e tiko mai lomalagi qai siro sobu mai vuravura. Kevaka o via lako i kea, o koya ga e tukuna vaqo, e au ga a tiko mai kea, au kila na gaunisala lesu i kea. Kevaka o via lako i kea, lako ga mai vei au, o yau ga oqo rawa ni kauti iko i kea. Se vaevei? Sega tale ni dua e rawa ni kauti keda. Sega ni yaca ni lotu o tiko kina. Sega ni vuku ni zone o tiko kina. Sega ni vuku ni cell o tiko kina. Totoka taucoko ya, eda rawati lomalagi ga ena vuku i Karisito. O na loloma sa mai vakaraitaka oti vei keda. Kakua ni taura vakamamada, kakua ni vakawaletaka, kakua ni vakamenemenea na ivalavala ca. Rogoca, na ivalavala ca o vakamenemenea ena vakamatei iko. Totoka ya matasere, vakaemeni mada mai vei au. Na ivalavala ca ga o susuga o vakamenemenea, ena qai vakamatei iko tale. Talatala, na cava mo cakava? Veivutuni. Sa voleka na matanitu vakalomalagi. Vola Tabu e kaya vei keda na iotioti ni gauna ena vakataka na siga nei Noa. Ena ka sa yaco tiko i vuravura na gauna nikua, vunau o Noa 120 na yabaki. Levu ga na nona vunau, na levu na nona vakalialiai koya. Rawa ni o dabe nikua vakalialiai au. I don't care. Rawa ni o vakarorogo tiko mai, o sega ni taleitaka na ivunau oqo. That's you and God, my brother, my sister. Koya oqo na saumi taro ena vukumu vua na Kalou. If I'm telling you are listening to the echo of my voice, you better repent too. Sega ni rawa ni o lotu tiko qai lasa tiko i tuba. Sa kila vinaka sara tiko ga ni cala na lasa i tuba, e ivalavala ca na lasa i tuba, e levu oqo sa lotu tiko, era lasa tiko ga i tuba. Adultery is a sin. Repent. Cauravou, goneyalewa, ena sega ni dua na daumateni rawati lomalagi. Se mateni ena yaqona, se mateni ena meth, se mateni ena marijuana, ena sega ni rawa ni rawati lomalagi. Ena drugs o kania tiko qori. Rogoca, na drugs o vakamenemenea tiko qori, ena qai vakamatei iko. Talatala cava? Na iVola Tabu e sa kaya, no drunkard will go to heaven. Baleta na cava? When you are drunk, you violate the divine design of God. Kalou a buli keda meda vakatulewa. Meda vakatulewataka na ka kece ga. Joeli, kauta mada mai dua vei au dua na drau ni kau ga qori. Dua ga na drau ni kau. Ka vakaloloma, au dau cakava na illustration oqo, turaga na marama. A dua na ka vakaloloma oqo, me sa mateni tu na tamata, mateni ena waka ni kau. O mateni ena taba ni kau, o mateni ena vua ni kau, o mateni tale ga ena drau ni kau, sa rauta me levu na vakadrau ni kau. Sa rui ka levu tale na drau na qo, ka mada qo na drau ni marijuana, na marijuana qo. Raici au mai, raici au mai. Qo na vuna e kaya kina na Kalou, sega ni dua na daumateni ena rawati lomalagi. Talatala, vakacava na mateni yaqona, wili kina. Vei kemuni na vakadonui kemuni tiko na gunu yaqona sivia na mateni, o na sega ni rawati lomalagi na daumateni. E sega ni tovo vakaviti na gunu yaqona. Meu tukuna vakadonu vei keda. Na yaqona e medra ga na turaga, rua ga na bilo e caka ga na gauna ni soso na vanua, oti. Nikua sa curu uciwai na itovo. Sa bau lako na luva ni tai, na itovo mai vei na luva ni tai? Ya na itovo vovou sa vakabulia na tamata. Eda lotu tiko, turaga na marama. Eda lotu tiko. Eda qai cakava eso na itovo vovou ena loma ni lotu, meda nanuma ni donu tiko mada ga na noda itovo vakavanua. Ni o sa mai kilai Karisito, sa dabe toka i ra nomu itovo vakaitaukei sa tiko i cake, the kingdom culture. Vola Tabu e kaya vaqo na Kalou vei Atama kei Ivi, be fruitful and multiply. Rule. Tukuna vua toka sama, rule. Rule. Vakatulewa, have dominion. A dua na ka vakaloloma, e dua na drau ni kau e sega nona mona kei nona qavokavoka. Me qai vakatulewataka tu e dua na tamata vakamona vaqavokavoka. A dua na ka vakaloloma, e dua ga na waka ni kau sa qai vakatulewataka tu e dua na tamata. So na gauna qai tara vaqo na kena, sa tekivu ga mai ke qai vakasese sobu vaqo. So vei kemuni qo e kila tiko na ka au kaya tiko, ni o sa mateni ena yaqona ni Viti, sa sega ni kila, o qai tara vaqo na tavioka, sa sega ni kila ni tavioka, sa nanuma ni dalo, sa sega ni rawa ni o biuti gusumu, sa tara tu vaqo, o qai tekivu mai cake, o qai vakasese sobu. Na cava ya? Sa control tu yaqona ni Viti, o na sega ni rawati lomalagi. Why? You're violating the divine design of God. Ni a buli iko kei au na Kalou me daru vakatulewa, daru qai laiva tu e dua wale ga na waka ni kau kei na dua na drau ni kau me vakatulewataki keda. Sega nona mona, nona qavokavoka. Qai vakatulewataka tu e dua vamona vaqavokavoka, buli ena iserau. A dua na ka vakaloloma, e a sara ga na mateni ko sa yaco tiko nikua, na vua ni vaini lai ferment-taki, yaco kina na wine, na bia, sa yaco kina na mateni, na taba ni vaini sa yaco tale ga kina na taba ni yaqona. Na waka ni yaqona. Rawa ni levu na kena vakamacala vakatheology. Ke sa kaya ga na iVola Tabu ni sega ni dua na daumateni e rawati lomalagi, e mateni ga ena cava? Sa donu ya. Na iVola Tabu e kaya tiko sa na vakalevutaki na ivalavala ca. A sega wale ga ni levu na lasa i tuba nikua, sa levu tale ga na veidauci ena loma ni lotu. Cauravou kei na goneyalewa, sa soli koya vakaveitalia me moce vata tale kei dua. Sa bera tu na nona gauna ni vakamau. Sex outside of marriage is a sin and abomination against God, and it's a sin against your future spouse. Au sega ni via vakasukataka tale na isevu oqo. Sa vinakati sara ga meu talaraka yani vei keda turaga ni marama. Me cava? Me da rawa ni tamata kaukauwa qaqa ni qaravi Kalou ni gauna oqo. Sa sega ni rawa ni da musuka wasa. Cava? Sa veilaroi tu na bula. So na gauna da katakata, da katakata sara. So na gauna da batabata, da batabata sara. So na gauna da lotu sutu i ke, emeni, aleluya, da qai raica ga sa tara lala tu. Na cava ya? Na marau vakalialia. Valavala ca. Tamata e qarava na Kalou, e dau tiko na kena iboi, e tiko tale ga na kena irairai, e tiko na kena roka ena vanua e laurai kina. Aleluya. Era raici iko ga era kila, e dua na cauravou e qarava na Kalou, e dua na turaga e rerevaka na Kalou, e dua na turaga marama e cata na ivalavala ca, e dua e bula vakadodonu ena iserau ni Kalou. Kua ni taura vakamamada na ivunau oqo. Na iVola Tabu e kaya vei keda na Roma 11:22. Rawa ni biuta cake mada na kena vakaviti. Roma 11:22. O koya oqo mo qai raica vakavuku na loloma kei na cudru ni Kalou. Dina taucoko e Kalou dau loloma. Ena tiko tale ga na gauna, turaga na marama, ena cudruva na Kalou na ivalavala ca ni tamata. Why? Justice demands that. God is a just God. There is a consequence for every wrongdoing. Ka kece eda cakava e cala, e tiko na kena isau. Na nona cudru vei ira na sega ni tudei. Na cava ya? Ya na bula ni tamata e yamekemeke tu. Bosoka vata. Wakia vata. E lotu qai vakavuravura tu na nona lotu. Sa matata beka? Tamata e qarava na Kalou e dua ga na nona tukuni yalo, e dua ga na kena irairai, e dua ga na kena iboi. Rogoca, se tiko mai na koro, se tiko e World Harvest, se tiko na makete, e dua ga na nomu tukuni yalo. Dua ga na kemu irairai. Nikua sa levu na vokai, na iguana. Ni kila na iguana, dabe i ke loaloa, dabe i ke karakarawa, dabe i keri o koya tale ga. Ke dua na keda roka, o keda me keda roka ga na vulavula. Se vaivei? O dabe i ke e vulavula, o dabe i ke e vulavula. E rai mai na tamata e dua ga na kemu roka, e dua ga na kemu iboi, e dua ga na ivalavala, era raica ga na ivalavala e vakalou na bula. Sa na sega ni rawa ni da rawai ira na tu e tautuba ena vesuki tu na ivalavala ca, ke veilaroi tu o keda da tu e loma. Kevaka eda rarama kei vuravura. Koya e kaya o Jisu vei iratou na nona tisaipeli, kemudou na cava? Na rarama kei vuravura. Na rarama, turaga kei na marama, ena sega ni rawa ni rau veiwaki vata kei na butobuto. Leqa nikua sa levu na rarama buto kei na buto rarama, on, off, in, out. Ka sa on, on sara. Kua ni on, off tiko. Ko na bula rerevaki ya, qai sa qai sarasara tu mai o ira na tu ena buto. Baleta ni da tu e loma ni rarama, se vaivei? O ira sega ni raica tu na ka era cakava, baleta ni ra tu ena buto. Ira rai tu mai e loma ni rarama, sa dodomo mai me ra curu mai e loma ni lotu, sa qai cava? Sa qai tatao tale o koya e tiko ga i loma. Ni cava? Ni veiwaki tu na bula, qai veilaroi tu na bula. Turaga na marama, me da qaqarauna e tiko e loma ni lotu, me da kakua ni tatao vei ira na tiko mai tuba ni ra via curu mai loma. Na cudru vei ira sega. Ena yamekemeke ni bula. Veilaroi. So na gauna katakata, katakata sara. Caka na conference, katakata sara. Oti ga na conference, batabata tale tu, brother kei sister. Voleka ga e dua na soqo ni lotu, basika. Oti ga na soqo, yali tu, samarini sara tu. Keda qo da veikilai tiko ga, da loloma, da vuvale vata, se vei vei. Au raici iko ga, au sa raica ga, au sa kila. Ia na yalololoma ni Kalou vei iko ni o tudei. Ni o tudei tiko vua. Tou noqu masu na veisiga, Turaga, au kila niu tamata ga. Au rawa ni temaki, au rawa tale ga ni vakacalai. Au cata ni yaco vei au e rugu. Ni qai vukei au meu rawa ni vorata na veitemaki. Au siqema na veivakacalai ni yaco mai. Na gauna ga o sa nanuma kina ni o sa main boy o main girl, vanua sara ga o sa dalasai kina. Na leqa e loma ni lotu e sa levu e viavia main boy, main girl. Laiva mada ga me ra main boy, main girl o ira na vakaraitaki na western movies. O iko vakamalumalumutaki iko. Haleluya. Tukuna vei koya toka e yasamu, nomu sara ga na ivunau ya. E dua na sala eda taura kina vakamamada qo, rogoca. Qo au sa raica, au sa observe-taka qo, qo na ivunau qo through experience. Ka dina sara ga qo. Se vei vei. A dua na ka, se bera na neck, se bera na neck. Kila na neck. Sega ni neck qo ko iko kaya tiko qo, sega. Na PALM scheme, ko ra lako tiko na noda. Australia, New Zealand, era sa lai cakacaka, sa totoka ya. Sa bera ya, sa dua na ka na levu ni lako mai na cava qo. Na kere veimasulaki, sa talatala, kerekere qai masulaka tiko noqu visa. Ni sasaga na neck, totoka, masulaka. E so na gauna qai dau lako yani. Tu i Viti, nothing. E? Mai na koro ga, nothing. Qai vakasauri, sa tara e 800 na dola net. 1000 na dola ni Australia, dua na macawa. Dua na cauravou na nodra ga, sa tara tu vaqo na nona ilavo. 800 na dola na net, dua na macawa. Sa sauta ni tu aule. A? A sauta ni tu. Baleta na cava? Mai na koro, sega, sega dina. Qai vakasauri, sa gunuva na wai ni sucu kei na oni. Tiko i Viti na lolo masu. Me rawa na visa. Oti ga rua tolu na macawa. Koya ga na 800, na 1000, na vica ya, sa cava? Sa vakanadakui o koya a dolava na visa kei na katuba ni lako. Sa vuki tani na tamata mai vei koya a veivakalougatataki, sa wanono vakamalele vakalevu na yalona ki na ka e vakalougatataki kina. They've turned their back on the blesser. And now they are consumed with the blessing. Ya na vuna na Vakarua 6, ni bera ni ra takoso ki na vanua yalataki na Isireli, qai warning taki ira o Mosese. Mo ni qai kila ni sa vakarau qo mo ni takoso ki na vanua e yalataka na Kalou. O ni na taukena na were ni vaini, o ni a sega ni tea. Ni na curuma na loma ni vale, ni a sega ni tara. Ni na gunu mai ena tauyavu, ni a sega ni kelia. Ia ni sa vakalougatataki kemuni na Kalou, mo ni qai nanumi koya ka kauti iko, kauti kemuni ki na vanua. Kaya tiko na lotu vakavalagi, na gauna au sa raica kina na ka ya, au rogo italanoataka, qai lako mai na kere visa, au sa vaqo, Turaga, kevaka o ni kila o ka qo na lai vakaleqai koya na visa qo ni sa lako i tai, ni kua ni solia nona visa. Se vaivei. Dau mosi na yaloqu ni sa lako mai me sa qiri mai e dua na marama ni sa tagi mai, ni sa lai lasa i tuba o vu ni turaga mai Sanakadua. Tiko i Viti na lolo masu, rau lolo vata vakavuvale. Vaka tale ga kina ya, sa tiko i Viti o tagane, lai lasa i tuba o yasana ya o yalewa. Au nanuma ni gauna vinaka duadua meda qarava kina na Kalou, ni sa vakalougatataki keda, se vaivei. A? Kedatou na kai Viti tou qai veisautaka. Sa kena italanoa tu e levu, era tabutabu lotu sara tu ga i Viti. Era yaco i vanua tani, era lai lotu vinaka. Ia so ra lotu vinaka sara tu ga noda veivalelotu, e yaco ga i tai kadua, ra cava? Dua na italatala talanoa vei au, tiko ga mai Amerika na vula Epereli. Rau vaka tiko ga vaqo, talatala, au sikova e dua na marama. A mai vula tolu, vula va tiko, sa lako ga ni veisiko ga vata kei dua tale turaga. Keirau veisiko sara ga na levu ga ni kauwai. E vaka tale mai qo na vosa ni marama ya, e sega ni kauti au mai na lotu i ke. E dina taucoko ya. A sega ni sauma na lotu na nona lako. Me bau marau mada ga ni bau veisiko tu yani e dua na tamata ni Kalou. Sega ni lai vakaukauwataki me mai lotu. E sikovi au ga. Nona kauwaitaki. E na vosa sa tau tu ena gauna oqo. Baleta na cava? Sa tawa na taga. Mai vei? E dau tawa tu mai vei? Se mai vei? Au kila era na vakarogoca tiko na wekada ra sema tiko mai vanua tani, totoka me ra rogoca tale ga na ivunau oqo. Vosa tiko na permanent secretary ni Labour beka, ena macawa sa ga tu beka ga sa qai oti qo, sa tu na rauta li 400 o ira na noda gone ra lako na KNEC, they've absconded. Sa ra yali mai na vanua e dodonu me ra tiko kina. So they've spoiled the chances of the rest who want to go. So government might have to stop that scheme. Ni sa tau rawa. Dua tale na leqa eda kila nikua, qai via vinakata na visa mo gole i Amerika. Sa sau mai vica? 10,000 na dola ni Amerika. That's about 20,000 Fijian dollars. How many Fijian can pay that kind of money to get a visa? Cava na vuna? Qo na vuna qo, o ira ga na noda soli vei ira na green card. Sega ni o ira ra lako tu ka, sega, o ira ga ra soli vei ira na green card me ra lako i vanua tani me ra lai cakacaka. A cava sa qai lai yaco? Era sa qai lai vakararavi tu ena welfare. They become a liability to the nation of America. Sa ra qai sega ni lai cakacaka, sa ra qai waraka tu na state me vakani ira, vagunuvi ira, solia nodra ilavo. Kila levu sara na tamata sa na cacati au sara ga na ivunau oqo. Rauta vinaka. Eda qai leqa kina o keda e so, we want to go for good intention to America, but now you have to pay the price. Because of some people who took advantage of it. When they're supposed to be working, me ra lako ya, sa soli vei ira na green card. Me ra lako, me ra lai cakacaka. Na cakacaka tu mai Amerika, tavala rawa. Sa ra sega ni qai lai cakacaka, and they take advantage of the system. Bau wili tu kina o Viti ena veiyanuyanu kece na Pasifika, wale ga qo sa curu tale ga o PNG. Ka vamadua, dua na vanua lailai vaqo, era qai lako tu na noda productive people who can work. They don't understand the value of work. Kalou a biuti Atama e loma ni were me cava? Koya e sega ni cakacaka, kua ni kana. Sega ni noqu vosa ya, ya na vosa ni Kalou. Qori sa sega ni cakacaka, ra qai lai vakararavi na state of California me vakani ira. So they spoil the chances. Koya qo mo qai sauma e 20,000. Qai soli ga vei iko e dua na visa, tolu ga na vula, one entry. Na qai vakalesui tale mai vei iko kevaka o sa lesu tale mai. Ia vica vei keda e tu vei ira na mataqali ilavo ya. Nodra cala eso. Na mai leqa tale kina eso, se vei. Ko na leqa sa tara noda vuravura, sa tara noda vanua. Sa vakawaletaka tu na tamata. Na opportunity e solia tu na Kalou vei keda, se vei. A biu ira na noda ra sa lako. Au vakavinavinakataki ira na noda ra lako ra lai cakacaka. A? Sa mai benefit kina o keda na Tui Viti. Era vakau ilavo mai. Sa dua tu na source levu ni revenue ni noda matanitu, na remittance, era vakauta tiko mai na noda. E au ira na lai cakacaka, e au ira na lai makutu na cakacaka. Era dua nodra cakacaka, era rua, era mai tara nodra vale, era cakava nodra bisinisi e Viti. E so e soli vei ira na green card, era sa qai lai vakasavuliga tu, era sa qai vakacaca na nomu chance o iko ni o via qai i Amerika. Au kila ena qai veisau na policy ya, ena yaco mai na gauna. Ia turaga na marama, ena qaqarauni. Dua na ka eda dau cavuta vakawasoma tu oqo na sign ni da sa tekivu taura vakamamada na loma ni Kalou. Eda tamata kece ga, eda dau cala kece ga. Nobody is perfect. Sega li ni da dau rogoca vakawasoma ya. Dua ga e cala, lutu, lotu vinaka tu ga, lutu na ivalavala ca, dua tu ni tale tu era sa kena vo. Nobody is perfect. Dina taucoko. I don't deny that. But don't use it as a license to continue to sin. Sa matau tu me da dau cavuta. But eda nanuma tiko, au na cakava tiko ga na ivalavala ca, grace will cover me. Ni rogoci au sara mai vakavinaka, ni raici au mai, rogoci au oqo. E sega tale ni dua na isau ni talaidredre, na sega ni rawa ni o lai masu, rawa ni 5 na maile i tuba na yamemu na kaukauwa ni nomu masu. Ni veivutuni, o qai sega ni talairawarawa, you cannot use prayer as a substitute for your disobedience. E sega ni rawa. Na isosomi ga ni talaidredre na cava? Na talairawarawa. Veicakacaka na ivalavala ca, Siga Tabu veivutuni, Moniti lesu tale. Kila na ka kaya na iVolatabu, e a tautauvata kei na koli e sa cava? Lua, qai lesuva tale. O cei na tamata e dau lesuva tale, lai kania nona lua? E a na ka e yaco tiko e loma ni lotu. Na lua na veivutuni. Sa veivutunitaka nomu ivalavala ca, o biuta, o sa qai i ke, o yaco ga i ke, lai inflow, qai lesuva tale, o sa lai kania tale mada noqu lua. Ena vuna sa rui levu kina na tamata tauvimate vakayalo loma ni lotu, baleta ni sa sivia na kana lua. Dau tudei, e yalololoma vei ira era tudei. Sega ni vei ira era kera, kera. E mekemeke tu na bula, veilaroi tu. No one is perfect. Yes, I don't deny that. But don't use that as a justification for sin. Eda sega ni vakaraitaka noda rokova na Kalou, rogoca. Ni o cakava tiko ga na ivalavala ca, o qai tiko e loma ni lotu. A? Kemudou na choir, tutu qori, it's a consecrated. Sega ni vanua ni yamekemeke, sega tale ga ni vanua ni yavavala, sega ni vanua ni butubuturua. Dau kaya vei iratou na noqu worship team mai Nausori, I don't want to share my platform with people who are living a life of compromise. I don't care how good a singer you are, how good a musician you are. I don't care. Gauna yaco kina e Nausori, oti toka e vica na vula, se beka na beka ni vakayabaki, qai dua na gauna vakarau tekivu sara tu ga na lotu, vo e 15 na miniti me tekivu na lotu, sa lako mai vei au noqu qase, koya qaravi iratou na worship team, talatala, ratou yali kece na worship team. Dau qiriqiri iratou na matasere, sega ni dua e tukuna mai ni sega ni lako mai. Vakasamataka, 15 minutes before time. Au vakacegu ira kece. Qori na joka ni lagasere ni qiriqiri. Cegu kece, na Siga Tabu tu ga ya, ena 15 na miniti, vakaduria tale na Kalou eso mera lagasere. Haleluya. Raici au mai, era qai, keimami qai vaqarai ira ga, era tiko voli ga e loma ni lotu. Era tiko voli ga. Rogoca, ni rau sa mess up o Finiasi kei Hofni, o rau na luvei Ilai. E rua na nodrau ivalavala ca. Matai, rau vakalasavi ira na marama era dau yadra tu e mata ni katuba. Qo rau tiko e loma ni lotu. Bete levu o tamadrau. Kena karua, extortion. A cava qo? Ni ra sa kauta mai nodra isoro me mai vakacabori, e donu me vakamai na isoro ni bera ni qai soli vua na bete. O rau sa lako yani, koya sara ga na isoro, sa bera ni vakamai, rau qai dau kauta. Ia loma ni valenisoro vata ga ya, vakacabo isoro tale tiko ga o Samuela. Haleluya. Dau rawarawa na raici ira na Finiasi kei ira na Hofnis. Baleta na cava? They advertise themselves. It's hard to see the Samuels because they hide in the presence of God. Be a Samuel. Na gauna sa rogoca kina o Samuela na domo ni Kalou, baleta ni sa qai rogoca vakadua. Qai cici o koya vei Ilai. Baleta na cava? Ni o Ilai sa sega tale ga, sa galuvi koya na Kalou. Ka vakarerevaki ni da lotu tu, qai galuvi keda na Kalou. Ke sa galu na Kalou vei Ilai, me qai vosa vakacava vei rau na luvena, ni rau sa cakava tiko na ivalavala ca ena loma ni valenisoro? Au vakavinavinaka, qai voqa na domo ni Kalou vua e dua na Samuela. Koya qaravi Kalou tiko vakavinaka. A katolu ni gauna sa qai kaya mai vaqo o Ilai, sa qai siqo o Ilai, isa. Sa sega ni qai kacivi Ilai. Sa sega ni qai kacivi Hofni, sa sega ni qai kacivi Phineas, sa kacivi o cei? O Samuela. Baleta na cava? Ni o koya e tiko e loma ni valenisoro e qaravi Kalou vakayalo vakaidina. Au vakavinavinaka ena siga edaidai. Na ivunau oqo me rawa ni vakasucuma eso na Samuela ni World Harvest Centre. Era qaravi Kalou vakayalo vakaidina. Na gauna via vosa kina na Kalou, ena vaqarai ira ga na nona Samuela. Emeni. Vaqarai ira na nona Samuela. Tarogi koya mada dabe tiko e yasamu, vaivei sara qori. Kakua ni da taura vakamamada na loloma ni Kalou e lomani keda kina. Turaga, na marama, ena yaco na gauna ena cava na bula. Eda bula e dua na vuravura e sega ni noda. Same 24, e kaya na daunisame, sa nei Jiova ko vuravura kei na cava, ka kece ga e sinai kina, veivanua kei ira era sa tiko. E nona na Kalou. Wili kina o keda. Sega ni dua na ka e noda. Ka kece e nona na Kalou. Owners of nothing, but stewards of everything. The earth is God's by ownership, it is ours by stewardship. Na cava na steward, talatala? O koya iko manidiata ga na ka e nona na Kalou. Au na sega ni talatala qase tiko mai Nausori me tawamudu. Na yaco na gauna sa na veikacivi na Kalou, sa na veitokitaki tale ga na Kalou. Se vei, ena sega ni o dabe toka na idabedabe qori me tawamudu. Ena yaco mai e dua na siga sa na sega ni o laurai iko na idabedabe qori. Na cava ya, talatala? Ena yaco ga mai na gauna ni Kalou. Ia ni sa yaco mai na gauna ni Kalou ya, na cava na nomu icavacava? O na cava vakavinaka se cava vakaca? Cava e yaco vei rau na luve i Ilai e loma ni valenisoro? Vosa ni Kalou vei Samuela, qai lako Samuela, talai koya na Kalou me lai tukuna vei Ilai. A via rere rivarivabia o Samuela me tukuna vakadodonu vei Ilai. Au vakavinavinaka ni a doudou o koya me tukuna vua. Na cava? O rau na luvemu, rau na mate vata ga ena dua na siga. Sega ni ka rawarawa vua e dua na tama me tukuni vua, qai yaco me vaka kina. Ni ra sa mai tokitaka, ra sa mai butakoca na kato ni veiyalayalati na kai Filisitia, era sa kauta ki na nodra vanua. Ilai tale ga mate. Mate vakacava o Ilai? Dua na bete, baleta na cava? Ni a sega ni vakayacora vakadodonu nona cakacaka vakabete ena loma ni valenisoro. Au via vosa vei keda na italatala, kakua ni vakamenemenea na ivalavala ca ena nomu platform. Sa donu ya. Baleta ga ni dau lagasere vinaka, e domo vinaka, e tena vinaka, e besi vinaka, e kanokano vinaka. Se totoka na qiriqiri, e cakava tiko na ivalavala ca, don't entertain that on your platform. De lakolako qai vakataki Ilai. Na cava e yaco vei Ilai? Na gauna sa mai tukuni kina vua ni sa ra kauta na kato ni veiyalayalati o ira na kai Filisitia, qai bale, ramusu nona qavokavoka. Broke his neck. Kemudou na matasere, dau qiriqiri, dau lead ke. This is a holy platform, sacred. Tiko i ke, dua na tamata ni Kalou, e kacivi koya na Kalou, nona platform qo e sega ni nomudou. That's a privilege you have to be given that platform. To share this platform with the man of God of this house. Honor this platform like you honor the man of God whose platform it is. Hallelujah. Kemudou na itokani talatala, na qase ni lotu, dou honor-taka na turaga, na italatala qase ni valenilotu qo, nona platform. Sega ni tutu qori mo dou ukutaki kemudou kina, qo na itutu vakalou dou digitaki kina mai vua na tamata ni Kalou mo dou qaravi ira na ivavakoso lewe ni lotu. Dou bula vakadodonu vakasavasava ena mata ni Kalou. Savasava na Kalou eda qarava. He's holy, he's holy. E sega ni rawa ni da vakadukadukalitaka na savasava ni Kalou eda qarava. Na sega ni rawa ni da vosoka vata. Ka e vakalou kei na ka e sega ni vakalou. Sega ni rawa ni da cakava lo tiko na ivalavala ca mai vuravura, na loma ni macawa, da lako mai da mai lagasere. Kevaka o kila ni o cala, tukuna vei iliuliu ni sere. Don't come and cover up here. This is holy ground. I don't take lightly the fact that I'm invited to preach this morning. I know I'm taking the place of the man of the house. To me, I take that seriously. Kevaka na veivuke na ivunau oqo, me da tamata vinaka, kaukauwa, savasava ni qarava na Kalou. Kua ni taura vakamamada se vakawaletaka na loloma ni Kalou. E vakatagane, marama, vakawati, yalodina vua na watimu. Cauravou, goneyalewa sa veivosaki tiko, yalodina na nomu veivosaki. Vei kemuni na cauravou, goneyalewa, sa kila ga ni sa veivosaki tiko dua na cauravou, dua na goneyalewa, kua ni lai double cross tale o iko. Vaqara e dua mo drau veivosaki. A donu ya. Keda na vakawati, cava tale e wedeca tale tiko kina e dua na yalewa, ke o tagane? Wedeca ga na watimu. Iko sa sivia tale, sa balavu sivia. Vaka na belo. Qai taqiri na talevoni. O sa vunitaka na talevoni mai vei na, o sa lai sau mai tautuba ya. Iko tale ga na, o dau cakava ya. Me qai sega ni leqa vakacava na vuvale. When trust is breached, it's very hard to restore. Meda tamata kaukauwa, qaqa, ni gauna eda sa bula donuya. Meda vakacilama na rarama ni savasava ni Kalou na vanua kece ga eda bula kina. Meda masima tuituina. Meda vaikanakanataka na bula dradraluka e tu i vuravura. Ya na kaci e kacivi keda kina. Sa na sega ni rawa ni veilaroi na bula. Na sega ni rawa ni da taura vakamamada na loma ni Kalou, because if you do, you have no choice but to wait for the consequence. Ke o tiko nikua, vesuki tu na bula. Yawa tu mai vua na Kalou. Cakava tiko beka na ivalavala ca. I'm not here to condemn you. Au vunautaka ga vakadodonu na vosa ni Kalou. Ke na bula kina na yalomu mo rawati lomalagi, so be it. Au sa veisureti na lotu vavalagi. Au qai kaya vaqo vei ira, e levu na veisureti e rawa ni o vakalesuya. You can decline many invitations. Ia ni sa veisureti o lomalagi, you'll be a fool to decline. Baleta na cava? Ena oti mai na bula ena vuravura oqo. Ena yaco na gauna eda na tu ena iserau savasava ni Kalou. Me na saumi taro na tamata vakayadua ga vua na Kalou ena ivalavala ni bula a bulataka voli e vuravura oqo. Rogoca, kakua na vunivuni, kua na bula veilaroi, da bula vakadodonu, vakasavasava ena mata ni Kalou. Vei keda eda vakaitavitaki e loma ni lotu, da maroroya na kaci ni Kalou e kacivi keda kina. Ka vakamadua, vakaloloma, qai rogo, sa dua na italatala sa cakava na itovo oqo, eda sa boroi kece kina na loma ni lotu. Sa keda italanoa taucoko, ena rawa vakacava ni da qai vakalotutaki ira era sega ni lotu vaKarisito? Ni ra rai mai, eda lewe levu duadua o keda eda tiko e valeniveivesu. Ia eda lotu tiko. Cava na vuna? Sa vakawaletaki na loloma ni Kalou. Dua tale, au a kaya na lotu vavalagi, au na kaya vei kemuni. Dua na sign ni sa vakawaletaki na Kalou na bera na gauna ni lotu. Tukuna vei koya toka e yasamu. Eda totola na veisoqo kece ga. Caka na qito na National Stadium, me qito na Drua se qito na timi ni Viti. Vo tu e 2, 3 na aua, sa sinai tu na stadium. Vosota na todra ni siga, na liwa ni cagi, na tau ni uca. A? Sa qai soli tu na ulubale, Siga Tabu kua ni lotu, baleta na cava? Baleta na sara qito mai rara ena siga nanoa. Qai qiri lali o talatala na ivakatawa tu i rara mai na koro, sa ra lotu ga na bui ni gone kei ira na gone. Turaga sa moce, baleta na cava? Na sivi ni gunu yaqona na bogi. Caka na lotu da bera. Caka na veisoqo tale eso da totolo. Ia na lotu da lako mai vei cei? Da lako mai vua koya e lewa na bula kei na mate. Tauri koya tu vakamamada. Era kila kece noqu ivavakoso. Time is time. 9 na kaloko au caka vuli, 10 na kaloko e caka na lotu. Se o tiko se sega. Au sega ni vinakata meu vakamenemenei e loma ni lotu, e vaka kina na nomuni talatala qase e valenilotu oqo, e rokova na gauna o koya, o iko tale ga mo rokova na nona gauna. Kemudou na qase, dou totolo mai. Ka beci ni sa tiko o talatala qase qai basika tu mai o iko, e sega ni vaya. Totoka na ivunau vaqo se veve. Protocol vakamatanitu, kevaka e vulagi na president ni noda matanitu, dua na vanua, e lako mai na veisureti vei iko, sa na volai toka mai kina, be seated 30 minutes or 15 minutes before time. Baleta na cava? E VIP ga o koya. Last person to arrive, first to go. So qo, last person to arrive, halfway through the sermon, sa lako i tuba. You dishonor and disrespect God by doing that. You come late, you go early. O kila na macawa mai qo sa sega ni dua e bera. Tukuna vei koya toka sa, kua na bera. Vola Tabu e kaya vei keda na Aisea 40, o ira era waraki Jiova. O ira era waraki Jiova era na vakaukauwataki tale. Era na cabe cake me vaka ra vakatamadra vakaikau. Era na cici tu, era na sega ni oca. Era na lako tu, era na sega ni malumalumai. O ira ga era wawa. O cei o keda me mai waraki keda na Kalou? Ya na veibeci. Ni o bera mai ni sa lako tu na praise and worship, o iko beci koya eda qaravi koya tiko. Au dau kaya na valenilotu, au kaya kina, a levu na tabutabu lotu. Solia vei keda 168 na aua na Kalou na loma ni dua na macawa, vitu na siga, 24 by 7, 168 hours in a week. Ke balavu sara na noda gauna ni lotu, e rua ga na aua. Me qai vakaulubale, you have no time for God when you have 166 hours to yourself. I beg your pardon. Ni yaco ga e dua na leqa, o iko sega ni cici vei iratou na Fiji Sports Council mo kere veivuke kina. O cici tale vei talatala, talatala, meu masulaki, wa tu mai ya. Gauna ni lotu o yali se vaivei. Sa qai vakayagataka tu na Kalou me vaka na APC. Vei keimami na itaba qo, keimami kila na cava na APC. O ira na tabagone na gauna qo na Panadol. You only use God for your convenience when it is convenient to you. That's disrespectful and dishonorable to God. Who are we to dare do that to the King of Kings and the Lord of Lords and the Creator of the whole universe? Ni vosota, au dau vunau ga vakadodonu. Era da tamata kaukauwa. Da cakacaka vakadodonu. Da tamata dina. Da qai maroroya na savasava. Ena loma ni soqosoqo lotu vata ga, ena loma ni valenisoro vata ga, ra tiko na Finiasi kei na Hofinis. Era tiko tale ga na Samuela. Au nuitaka ni ko na digitaka mo Samuela ena mataka nikua. A dua na ka vakaloloma, ni da lewe ni lotu vata ga. Qai so e sega ni rawata na bula. Sureti keda meda tucake vata na iserau ni Kalou. Da lako mai na matasere. Sa cava i kea na ivunau? A veisureti o lomalagi vei keda nikua. Au a kaya tiko na lotu vavalagi, you can decline many invitations, but don't decline God's invitation. Qo na veisureti vinaka duadua mo bula kina. Sa rogoca na ivunau nikua. E sega tale ni dua e kila vinaka na nomu bula, o iko ga kei na Kalou, bro. You can't hide it from God. Vesuki tu beka na bula. E yawa mai vua na Kalou. Vakila tu na yali. Qo na kena vanua, na kena buturara e vakarautaka na Kalou vei keda. Sa voqa na domona. Au sureti iko na wekaqu, kakua ni laiva na vanua oqo mo lesu tale. Ni o sega ni vakatulewataka me dua na veisau me yaco. Tadola vei keda na icabocabo ni soro mataka nikua. Ena sega ni dau waraka tale me laga na sere. Sa cavuikalawa sara ga mai. Baleta sega ni dua na ka o vunitaka vua. Sega ni gadreva na Kalou me dua vei keda e rusa. Cauravou, goneyalewa, tiko i ke vakila tu na yawa, veicakacaka tu beka na ivalavala ca, veivutuni. Mai luaraka i ke. Tiko beka i ke, sega ni kila tiko na watimu, lasa tiko i tuba, lako mai. Mai luaraka i ke. Mai biuta i ke. Kua ni qai lesu kaya. Qo na veisureti vinaka duadua, e sega ni dodonu me dua vei keda e vakasuka. E sureti iko na Kalou mo rawa ni bula. Vanua sara ga o duri kina, o iko ga kei na Kalou. Vakatusai iko vua. Vakacabori iko vua. Na cava sara mada na ivalavala ca o sa mai luaraka i ke, o sa veivutunitaka. Kua ni lesu kaya na wekaqu. Sokalou mada ga vua. Rawa ni wawa na ka kece na veiwekani. Takoso tiko lomalagi ena yakavi qo. Rabailevu. Nona loloma vei iko. E cere. Keitou sa rogo duri kina, vakatusai iko vua na Kalou. Tamata e raica na ka e taudaku, na Kalou e raica e loma. Ena vuna duatani duadua kina o Tevita mai vei iratou na tuakana. He had a heart after God. E a na mataqali tamata e gadreva na Kalou me raica na Tevita, na Samuela ni gauna. Sega na bula veilaroi. Sega ni da vakamenemenea na ivalavala ca. Eda cata na ivalavala ca, baleta ni da rerevaka na Kalou, da na maroroya na nona savasava. Vanua sa rogo duri kina, veivutunitaka. Vakamurimuri au ena qaqa ni masu oqo. Vakadinadinataka na tamata ivalavala ca, veivutunitaka na nomu ivalavala ca. Vakavinavinakataka na Kalou, sa dave oti na dra. Me vakabokoci na nomu ivalavala ca. Ciqomi Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. Kerei keda na ivavakoso lewe ni lotu, da cavuta vata na masu oqo. Vakamurimuri au ena qaqa ni masu oqo, cavuta sara mai cake, Turaga Jisu. Au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca, yawa mai vei kemuni. Au sa rogoca na nomuni vosa, au sa vakatulewataka meu veivutunitaka na noqu ivalavala ca kece ga. Au sa luaraka i ke. Au sa lesu ena galala. Baleta ni sa vosoti au, sa bokoci oti noqu ivalavala ca. Au sa dolava na katuba ni yaloqu. Au sureti kemuni, Turaga Jisu Karisito, ni mai taura na nomuni dabedabe vakaturaga ena vu ni yaloqu, ni noqu Turaga ka noqu iVakabula. Au sa vakadinata ena vu ni yaloqu, kau sa vakatusa ena gusuqu ni sa Luve ni Kalou ko Jisu Karisito, na noqu Turaga, na noqu iVakabula. Emeni. Laveta na ligamu da vakarau masu vata. Rogoca, vakatulewataka na loma ni macawa oqo. Mo tamata ni rarama. Dua ga na kemu iboi, dua ga na roka. Maroroya na savasava ni Kalou. Rerevaki koya, cata na ivalavala ca. Vakacilava na rarama oqori ena vanua buto. Turaga, keimami tu ena nomuni serau savasava ena siga levu edaidai. E sega ni dua na ka keimami vunitaka rawa vei kemuni. O ni rai mai, ni raica sara na sauloa ni yaloi keimami. Na vanua keimami dau vunivuni kina. Ena sa sega ni rawa ni dua na ka keimami vunitaka vei kemuni. Keimami sa mai vakacabora na neimami bula vei kemuni, Turaga. Me keimami sa iyaya savasava. Bula ena rarama. Rerevaki kemuni. Cata na ivalavala ca. Bula vakadodonu ena nomuni sala. Au sa vakacabora, Turaga, na nodra bula na luvemuni ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na veisau. Vinaka vakalevu na veivakavoui, na veisereki ni sa vakayacora. Vinaka vakalevu na vuvale na semati vata tale. Vinaka vakalevu na cauravou, na goneyalewa ya sa lako tani mai na ivesu ni valavala ca. Vinaka vakalevu ko sa sereki mai na ivesu ni waigaga ni veivakamatenitaki. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ni siga edaidai keimami sa ciqoma ena vakavinavinaka, na vakamuduo kei na vakamolimoli. Vakasukai keimami ena nomuni loloma kei na nomuni vakacegu. Vakatusa vata ena macawa vinaka, macawa ni bula, macawa ni qaqa, na macawa tu oqo e matai keimami. Vakarokorokotaki, vakacerecerei na yacamuni. Jisu na iVakabula. Kemuni na tiko i cake qo, kevaka o sa qai soli bula vakadua, gole ga vaqo i sana qo kerekere, gole ga vaqo i sana qo, solia mada ga e 5 na miniti vei ira era tu qori me ra veiqaravi vei keda na mataka edaidai. Vinaka sara vakalevu. Da suka tiko na noda idabedabe ena mataka ni siga nikua. Dua tale mada na noda vakasausau levu vua na Turaga. Sa vakalougatataki dina na yaloda ni siga edaidai ni rawa ni mai vosa vei keda na Kalou. Baleta ni nona vosa o koya e bula, e gata, e kaukauwa, e mucu ga na iseleiwau batirua, e suaka, wasea rua, e curuma sara na uto ni noda sui, e vakalewa tale ga na inaki kei na nanuma ni lomada. Koya veika da mai rogoca tiko edaidai, sa veivuke vei keda meda na ni Tamata eda na bula kina vakadodonu, meda vakatakila na irairai kei Jisu na vanua ga eda tiko kina. Dua tale na vakasausau ena mataka nikua. Haleluya. Laiva liga mada koya sa vakalougatataki na nona bula ena siga nikua ni vosa vua na Kalou. Kila ni o keda taucoko, loma ni vale oqo, wili tale ga kina o ira vakarorogo tiko mai. Ia ni bera ga ni da suka tiko nikua, me qai laga tiko vei keda na iotioti ni noda sere. Eda na teitei tiko nikua me vaka ga na bula ni vuvale oqo, meda dau vakalougatataki ira era mai vakalougatataki keda. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, meda dau wasea vata kei ira era qaravi keda na veika vinaka e tu vei keda. Sa kau cake tiko mai oqo na isulu, kerea meda na duri taucoko. Da mai solia tiko nikua na noda itei vinaka, meda vakalougatataka kina na nodra bula na tamata ni Kalou, e talai ira tiko mai na Turaga mera mai vakalougatataki keda na siga edaidai. Koya kaya kina na iVola Tabu, meda lako mai, meda mai wasea vata kei ira era vakalougatataki keda ena veika vinaka sa vakalougatataki keda kina na Turaga. Da duri taucoko, laga tiko vei keda e dua na sere. Da na mai solia tiko ga na noda isolisoli vinaka, ka sa na soli tale tiko vei keda na galala. Me da suka tiko nikua, ka me macawa vinaka vei keda. Na macawa tu ga ena matada, macawa eda na lai vakadinadina vinaka kina vei ira na tamata kece ga. Sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka ena yaco. Na vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na O, io sa Kalou. Laveti Jiova.